Nej cov hluas sawv daws los tseem yog tus muaj dag muaj zog muaj tswv yim, rau siab khwv na, rau siab khwv, kom muaj noj muaj haus, kom muaj vaj muaj tsev, kom muaj nyiaj muaj txiaj, kom muaj tsheb nrog luag tsav thiab. Es zoo li cas los peb cov kwv cov tij sawv daws kav tsij rau siab khwv noj khwv haus na, es txawm zoo li cas los tsis txhob mus ua qhov phem qhov tsis zoo, es ua qhov kom uas teb chaws thiaj li ho saib taus yus thiab na. Luag thiaj li ho yuav saib taus yus thiab ho, es khwv kom sawv daws ho tsim txiaj thiab. Cov muaj ntoo yas los kav tsij rau siab hlais, cov tsis muaj los kav tsij rau siab cog na. Peb cov kwv tij li ib txhia tsis tau muaj yas lawm, mas tus tsis muaj yas los tsuas yog muaj av lawm ces sawv daws kav tsij cog na, mas thiaj tsis txom nyem na. Yog txom txom nyem nyem ib tug hlub tsis tau ib tug los tsuas yog hais tias yus hlub tau yus poj niam me nyuam, txhob mus ua dag ua zog, txhob noj ntshaw luag haus ntshaw luag xwb, qhov no yog ib qho tseem ceeb na mog. Ces kuv yog ib tug laus mas kuv hais li no es peb ib leej twg thiab puas tsuas rau nej sawv daws, kom nej mus ua dab tsi los kom tau dab tsi, ua dab tsi los kom txaus siab xav na. Ua dab tsi los txhob sib cav sib ceg li. Pom zoo mam ua, tsis pom zoo txhob ua. Tus no yog xyoo 2022, 23 na. Peb cov niam tsev tuaj coob kawg kiag, peb cov nyab cov ntxhais cov vauv tuaj coob kawg nkaus na. Cov nyab npe los thiab na, cov nyab npe peb noj na.